Ladôm nyoe tajak-jak bak jalan mak meutuwah sayang teukalon aneuk muda. Meunyoe di ibadat ku yakin jih. Meuseu troh watée leuhô bak jalan ipeudong honda jak seumayang. Nyan watée takalon iduek seumayang bunoe phon ka meuramah. Watée toh ié nyan pih ka hi meuramah. Nyan watée seumayang takalon bajée-bajée paih lagée. Bajée paih, siluweue paih. Óh watée rukuk, watée sujud mak meutuwah bajée treun u yup, iluweue treun u yup. Pike-pike bungong droe, bungong luwa. Aurat luwa mak meutuwah. Bak badan tanyoe na padé-padé boh bruk, bruk mata, bruk teuôt, bruk ulée, bruk nam. Awaknyan bulée bruk luwa. Kiban seumayang. Adak meunan ijak beuet beuoi. Itanyoe lam gampông tapeugah kompakan, tapeugah maulid, setiap maulid sabe-sabe tapeugah dakwah, pakon watée tajak beuet hana tatem. Maka ho neuka keudua pemuda, lheueh dakwah jipeugah rapat. Oh, kadang meuseu tanyoe tajak beuet sapat ngon ureuëng tuha hampah, mupat teuôt ngon yah, mupat teuôt ngon pak awan. Tabeuet sabe-sabe muda teuh. Oh, lheueh tabeuet sabe-sabe muda teuh hana cit ijak kiban cara. Nyan tahôi bubena nyang gohlom kawen, nyang gohlom kawen nyang mantong-mantong muda. Nyoe sigoe dua goe hana jak beuet. Óh watée kawen jih, watée intat linto jih, han jeuet jak meusidroe peumuda meunyoe ka maté nek, jak kueh nek untuk intat linto. Ya peugah absen. Malam nyoe meusisoe hana jak. Hana peugah laporan bak tuan muda, buah leupah. Sigoe minggu na meutai-tai alpa, peue mantong na acara rumoh jih, lé geutanyoe peumuda bék tajak. Sang meunyoe lagée nyan cara sang ijak beuet. Susah. Nyan tatéh peugah teuga, soe nyang keumah-keumah. Na pakat peumuda? Pakat. Nya. Sebab meunoe cit nyoe. Meunyoe hana beuet, meunyoe hana tajak beuet nyan ibadat nyang geutanyoe peubuet sia-sia mampu. Lé geutanyoe mak kadang nan jak beuet mi. Nah, memang na peugah nyoe alah hai teungku, meunyoe majlis taklim ureuëng inong gampông nyoe habéh geujak. Peunoh-peunoh meulasah sampai ulak u luwa. Di dalam kosong. Hai mak, meuseu hana tajak beuet mak meutuwah kan? Kadang lakoe geuminta rezeki kôb hék geupéng haleue ngon wab tanyoe peurumoh hana ileumé agama, kadang atra haleue nyan jeuet keu hareuem. Contoh, meuseu lakoe geujak tupah mak meutuwah geujak u krueng kadang meureumpok rezeki siuroe 50 ribée. Teungoh 12 kami, mantong éh neudeungoe? Peue poh lé tapi woe? Poh sa éh neudeungoe? Beutôi? Ilong han. Droen mangat lé woe kuto empat. Ka. Nyoe meuseu surah teukeudi mak lakoe droe geujak tupah lam krueng, meureumpok rezeki siuroe 50 ribée. Hana geuwoe lé rumoh, ho sikeujak geucok péng jak bloe eungkôt saboh tumpôk. Óh lheueh geubloe eungkôt saboh tumpôk, geupo rumoh. Geupo rumoh kheun bak peurumoh, "Ho teumai, nyoe eungkôt nyoe teuk tatakun kuat teucrah beuh." Gét, kheun lakoe. Kheun peurumoh. Cok eungkôt lé peurumoh, peuduek ateueh mé. Geupeuting. Geupeuting geukoh-koh, geuboh lam ember. Óh lheueh geuboh lam ember, geucok ié geuruwah lam ember, geuramah-ramah eungkôt, geuramah sab geuboh ié. Geuboh lom ié, geuramah-ramah, geuramah-ramah sab geuboh lom ié. Geukalon eungkôt ka putéh, hana lé darah, hana lé geucarak. Óh ban hana geucarak, maka status eungkôt bunoe na najih. Geucok sira, geuplè sira ateueh eungkôt, maka eungkôt sira meunan najih. Geucok iboh kuyun, geuprèt iboh kuyun, iboh kuyun meunan najih. Geucok alat, geuruwah alat, alat meunan najih. Geucok eungkôt nyang ka lheueh meulabô ngon alat nyoe geuruwah lam beulangöng. Geuruwah kuah, geuruwah ié, masak kuah, maka kuah bunoe meunan najih. Óh ban ka masak, geurhueng kuah, geupeuduek lam bangkông, geucok kuah, geuteumeuk lam bu, geuramah-ramah bu, meubalot-balot kuah ngon bu, maka bu juga meunajih. Boh ka lôn tanyong, huköm pajoh barang meunajih sunat peue hareuem? Hareuem. Lé Nabi neukheun lam saboh hadis, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Barang nyang timoh daripada benda hareuem, maka neuraka leubeh cocok keu jih. Bunoe lakoe mak meutuwah péng haleue geumita. Ngon wab tanyoe peurumoh hana ileumé agama, lakoe peurumoh roh ipajoh bangké-bangké, roh ipajoh najih-najih. Leubeh-leubeh nyoe ureueng inong mak cukôp rata that peunteng ileumé agama. Ureueng inong nyang seumeurha, meunyoe hana paih tacuco pakaian lakoe, hana sah seumayang bagi. Hana gleh tarah bajèe lakoe, hana gleh tarah pakaian aneuk, hana sah seumayang bagi. Lam seumayang mi, lam ibadat, beuna dua peukara, zan mukallaf dan nafsul amri nyoe wajéb beuna, keucuali bak masalah jual beuli, nyoe cuma nafsul amri mantong, hana zan mukallaf. Peue teuma teungku zan mukallaf? Nak mangat neumuphom mi, lôn boh cuntoh. Miseue cuntoh, lôn miseue suami droeneuh, miseue cuntoh. Lôn buka mari, sab lôn buka mari. Lam mari na bajée. Bajée lam mari na suci mi? Hai lam mari keu nyang göt. Tu, suci. Brat até lôn bahwa bajée lam mari nyoe bajée suci. Nyan zan mukallaf. Nyang keudua, nafsul amri. Peue teuma nafsul amri? Untuk membuktikan bajée nyoe suci ataupun hana, hôi peurumoh. Ho di peurumoh lôn, na lôn bah. Nyoe bajée lôn lam mari soe rhah? Lôn. Soe sikat? Lôn. Saboh sabon? Lôn. Soe gosok? Hai. 15 manyam soe kama lôn? Masa gob? Oh, buka. Nyang lom, ho deh, na lôn. Ie geubagi padé. Ie, macam di ureueng. Ie ka bagi peuet, dadah, ie teh, ie dubé, ie kupi taka. Meunan meusti jawaban peurumoh teuh, man bajée nyang ka tasôk reuncana teuh nyan Jumat Isya. Han sah, pakon takhawatirkan isyarat bajée ngon ie mutan, isyarat bajée ngon ie mutan najih. Tapi lôn tuan yakin meunyoe ureueng gampông inong nyoe, ureueng inong gampông nyoe, mandum muphom bagian ie keu nyoe mi. Oh, na teuôt. Ie bagi padé mi. Lagée tapeuleum panyöt teungoh. Ie bagi padé mi. Blah noe tujoh. Blah nan. Hana muphom bahasa Aceh kadang rumpok nyoe. Air dibagi berapa, umi-umi sekalian? Nyan nyang kalon mi bék sang hi hana peunteng ileumé agama. Peunteng that ileumé agama, mak dua. Makanya yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala, pat-pat na majlis taklim neujak, mak dua. Leubeh-leubeh ileumé tauhid. Keu aneuk uroe nyoe, nyoe masa, mak dua, pernah kejadian bak saboh rumoh sikula, mak dua. Keubeutulan guru adalah ureueng luwa. Itamong lam rumoh sikula nyan, ibi peumahaman nyang hana paih keupada aneuk. Óh troh guru ikheun bak murid, "Wahai anak-anakku, apakah kalian sudah siap untuk belajar?" "Siap, Bu." "Meunyoe memang siap, peue nyang lôn tanyong ka seuôt?" "Göt, Bu." Geudeng lé bu aneuk meutuwah. "Nyoe peue teuma aneuk?" "Nyan pluek aqua, Bu." "Deuh bak mata gata?" "Deuh, Bu." "Berarti pluek aqua nyoe na." Nyang teuh lam aneuk meutuwah, "Nyoe peue teuma aneuk?" "HP." "Deuh bak mata gata?" "Deuh." "Berarti HP nyoe na." Geupeuék lom nyak meutuwah, "Nyoe peue teuma?" "Silang, Bu." "Deuh bak mata gata?" "Deuh." "Berarti silang nyoe na." Geucok keusimpulan lé ibu, berarti setiap nyang deuh-deuh itu na. Nyang hana deuh berarti hana. Nyang lom nyang tuha Allah Taala na deuh takalon? Hana, Bu. Berarti Allah Taala ka ragu aneuk miet. Seubahagian seuôt hana, seubahagian seuôt na. Dudoe watée seuôt hana, ibeudôh sidroe aneuk miet nyang na carông, nyang na ileumé agama, ibeudôh, "Bu, jinoe lôn teuma teumanyong jeuet?" "Jeuet," kheun lé bu. "Lagée lôn tanyong beuh?" "Göt." "Ngon jinoe lôn tanyong teuma, ka seuôt beuh?" "Göt." "Nyoe peue teuma?" "HP." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Berarti HP nyoe na." "Ngon nyoe peue teuma?" "Ija reudak." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Berarti ija reudak nyoe na." "Ngon nyoe peue teuma?" "Kaleng." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Berarti kaleng nyoe na." Dudoe tiep ubak ulée ibu, "Ngon nyoe peue teuma?" "Ulée ibu." "Deuh bak mata?" "Deuh." "Berarti ibu nyoe na ulée." "Lam ulée ibu na utak, na deuh utak ibu?" "Hana." "Berarti ibu hana utak." Itu. Pakon jeuet mak meutuwah yeh karena na ileumé agama saja. Nyan makanya mak meutuwah, yoh mantong neubri keuseumpatan lé Allah Taala. Tatobat mak meutuwah, nyang beureukan nyang ka jiôh. Tatobat, nyang beureukan generasi-generasi hana tajak beuet, pemuda-pemuda nyang hana tajak beuet, tajak beuet. Nyang beureukan ureueng-ureueng inong kadang gadoh buka aurat, jinoe bék lé tabuka aurat. Itém ka biasa nyoe ureueng inong aurat meunan-meunan ju. Mak, dosa nyoe dalam aurat bak gob, mak. Siôn ôk, mak. Siôn ôk deuh bak gob, mak meutuwah. 1000 thon geuteuk lam neuraka. Siôn, mak. Man neubayangkan keudroe nyoe saboh langgoi. Neuwoe rumoh neubileueng saboh langgoi deuh bak gob, padum ribée thon lam neuraka. Meunyoe siôn 1000 thon, saboh langgoi kira-kira padum ôn, ôn? Nyoe tadeungoe kalkulator beureudoh-beureudoh. Ladôm ureueng inong seuôn jilbab ulok-ulok nyan. Meuseu kan na ureueng muka-muka jagong, na ureueng muka eungkôt, nyan meusti rumoh hana geusok jilbab. Oh, watèe na ureueng eungkôt, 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 nyan geucok ju ija. Ya, bak nyang mungken. Hana jak pakai gèt that, meunoe geupakè. Geujak ju. Oh, boleh tu. Ladôm makin tuha, makin ulok-ulok. Umu 60 meuseu. Geupakè bajèe, bajèe partai. Di takue bajèe ka trôh pusat. Geuduek bak bawah pintoe. Tadeng hai nèk pakon meunan pakai bajèe aurat u luwa. Geutanyong, "Dah lah, hai teungku, soe lom galak keu lôn kulét ming lagèe iri." Oke lah, meuseu aneuk muda hai keulalé, memang meuseu lewat nyang seleting tu. Nyang beureukan kai damba-dambakan cinta tu. Ureueng ni timbak tu ka mama. Nyan mangat aurat geujaga, meutuah. Allah, ya Allah.